Salhama ni Bible mtang. June 4, 2023. O Kchusoyang, aini mkhu no thir khe mruh ri di, aini khustoi no naichom toing di. Choungmo hamya bthai yo slah ya khe ye aini bkha no taklaisoing ri di. Hamya tangnai rao bai pal kláiri ya ye, akhe brao pusemo panda wo chá ni taklaisoing ri ja di. Kuare Rchamung 141 ni 3 bai 4. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnai Apa, nini uaingsouhmo, nini maya, chini baoh panda wo nung snam ye toingmo. Tini yo nung bo somoi rimo dei khe juh chung mai nai, nung se chung no srabo ri di. Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.